Un altro fatto inspiegabile rimane per tutte e tre le torri la completa polverizzazione dell'intero edificio. Nei normali crolli il cemento si spezza in svariati blocchi, che però rimangono interi e ben riconoscibili l'uno dall'altro. This was the South Tower. This was 104, 106 stories tall. This is what is left. Up there was the North Tower. And you look, and you see, and there's no concrete. There's very little concrete. What happened to the concrete? The concrete was pulverized. And I was down here Tuesday, and it was like you were on a foreign planet. All of Lower Manhattan, not just this site, from river to river, there was dust powder 2-3 inches thick. The concrete was just pulverized. La versione ufficiale vuole che siano stati i piani dell'edificio, cadendo uno sull'altro, a causare il crollo delle torri. Ma in questo caso, da dove viene la forza che scaglia quintali e quintali di calcinacci a una distanza quasi doppia della larghezza della torre e addirittura verso l'alto? Che cosa può essere in grado di tranciare di netto dei pezzi di struttura esterna come questo, scagliandoli a conficcarsi addirittura negli edifici antistanti? David Childs è un noto architetto di New York che partecipa al progetto di ricostruzione delle torri. Well, I was shocked when they fell down, quite frankly. And in fact, these kinds of designs have performed extraordinarily well over history. In fact, until this occurrence, no building had fallen down because of fire. There have been major fires and a couple of floors had fallen down or whatever, but the steel structure is a very efficient and safe structure, particularly this kind of core design. E infatti, se anche i piani fossero caduti l'uno sull'altro, ci si aspetterebbe di vedere i piloni della struttura centrale rimanere in piedi, nonostante il crollo del resto dell'edificio. Questo invece non è accaduto. Ambedue le torri si sono dissolte in polvere e dei piloni centrali non è rimasto più nulla. You have two 110-story office buildings. You don't find a desk. You don't find a chair. You don't find a telephone, a computer. The biggest piece of a telephone I found was half of the keypad, and it was about this big. The building collapsed to dust. Un altro fatto inspiegabile è la velocità impressionante di caduta dei tre edifici. Circa 10 secondi per le torri, più di 100 piani per 400 metri ciascuna, e 6 secondi per l'edificio numero 7, 40 piani per circa 150 metri di altezza. Le tre torri sono cadute praticamente nello stesso tempo che avrebbe impiegato a raggiungere il suolo una sfera d'acciaio lasciata cadere dal tetto dell'edificio al momento dell'inizio del crollo. Ma questo contraddice uno dei più noti principi della fisica, secondo il quale invece i vari piani, cadendo l'uno sull'altro, avrebbero dovuto accumulare un ritardo progressivo, risultando in un tempo totale di caduta molto superiore a quello della sfera lanciata nel vuoto. I mentioned Galileo's law of free fall. If you had dropped, say, a billiard ball from the top of the World Trade Center, 110 floors up there, it would have taken 8 to 10 seconds to hit the ground, encountering no resistance whatsoever. There is no scenario for a pancake effect of buildings falling that allows them to fall at the rate of free fall. If you were just to surmise, hypothetically as an approximation, that they would take a second for each floor to collapse, and if you were talking about the whole 110 floors, that would represent 110 seconds, or 100 seconds too many. If you assume that, well, yeah, but the one hit on the 96th floor, so we're only talking about collapse from the 96th floor, that would still be 96 seconds if you're assuming a second per collapse per floor. Now, an engineer in California suggests that a second is too high, that it may have only taken a half a second in order for the mass, the weight of the upper floors to overcome the resistance of the lower floors, and suggests that a half a second. Well, if you take a half a second into 96 floors, then you get 48 seconds it should have taken for the building to fall. Yet they only fell in 8 to 10 seconds, far too fast.
Stephen Jones says not so fast. They're sticking with this one hypothesis. It's almost they have blinders on. It's got to be fires and damage. Jones is a 20-year physics professor at BYU. Symmetrically now, it doesn't topple over as you might expect from what we call the second law of thermodynamics. It comes straight down. This is the goal of pre-positioned explosives in a controlled demolition.